Heo. Ipinabolay chacho. Sura mambaya kipat hongte. Hiya, alici. Ala ka usura ko ito nga ha. Kihetalo. Sonia. Ama ala ko ha. Ama hi kabul pa. School ka na kakay komplon. Ita na ba na? Kapane, ale azolang laki munate. Chile, kan ko teta nakimusa inge. Heo. Ka usura chani bola jo se hai. Ama ta nakidi han helo a. Ale pida ka gol pa ati hai. Hile cha dono. Ipiha pinigel hai. Nei ki tho pilachan kati a. Seitongo. Gampa ma pachigo na lekha simdinga. Kan ko te ko masum kase. Ahiwa sum tiza za chanelo. Kaya te te e iti dam. Izana de o. Sasom segi. Sasom sagi. Lungdong ho nan ngai to pinangi. Tabya. Aiwa gampa manum tenin hai khalachun wang. Angola na him kan lungsi jing din he. Chizong le nangbo ka kitchen pide. Tabya. Hile na sum. Chatai pilom lom na poimo hai. Nalumun na zo zingin. Ahi chapu kaman na nom uma. Zan ha jin ka thun ete. Ahi le azolang zep le keu ta te. Bye. Nawa gampa mana chile nong ki khial te kechun ka gela cho nong ki le phat le kitchen ne tam kati hi za. Kati amola ni hi ham. Nang ka kitchen piding. Nang cha ki ven lang kenin ve kitte. Nang ta ke ki ba ni ima chao he. Chizong le kan ke fan pi pa cho ka kitchen pide hi te. Nahenam hembang anei zawa. City sunga building thumla nei he. Chizong le ne kinep hai. Pasalin chiang ta hat ka dom da anang to ka kitchen ding. Chizong le na ko ma sang som sagi kala chana. Chua la khan na penange. Chiang ta thoi pu ma. Chizong le tu na ki panai ni ke kai ma cham talo ding. Nahena ka niaw lai wa cho chahin ka ki chim jibe. Chule ko ma khu school jang o me. Thu khat kan do dham. Hinseo. Rahul hi ni se pi hi bein. Nana ki dei hon he chuna. Ai pui. Na zo se hil. Hi chana tu se usi bonin ka zae. Nahenam he banga in chena. City sunga in song thumla ani ye. Chizong le he banga pasalin chang ka dar la anang ka ki chen pi de o. Nahi ti dilam cha ka he lo he cho. Mina lo mun zo le wa le khasim ninga na sola. Ama hita chana bol jing. Akhal he nahi na ka ki he do masat cho. Chutilo hil e kitchen no ting ka ki si di hiya. Numei zi nei khat kana kitchen pi hi. Te ka chi ta hi chi khosung hin tanang. Aman.